Ивгъуыд аз паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы эфиры уагъд ӕрцыд масштабон телепроект «Кафт». Телешоу организаторты сӕйраг нысан уыд курдиатджын фӕсивӕды рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ацы проекты хуызы ирон культурӕ ӕмӕ националон кафт рапарахат кӕнын. Ӕвзарӕн туры хайад райсынмӕ ӕрбацыд 100 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй проекты райдианы жюри уӕнгтӕ равзӕрстой иууыл тыхджындӕр хайадисджытӕй 53, кӕцытӕ бахаудтой проектмӕ ӕмӕ дарддӕр ӕвдыстой сӕ аивадон ӕвзыгъддзинад кафты. Ӕвзарӕн этапы чи ахызт, уыцы конкурсанттимӕ дыууӕ мӕй дӕргъы куыстой профессионалон хореографтӕ ӕмӕ проекты алы этап дӕр уыдис тынг цымыдисон. Уымӕн ӕмӕ кафджытӕн лӕвӕрдӕуыд сӕрмагонд темӕтӕ хӕст ӕмӕ уарзондзинадыл. Сывӕллӕттӕй сӕ хореографтимӕ бацӕттӕ кодтой тынг мидисджын номыртӕ ӕмӕ иу баппӕрстой жюрийы уӕнгты. Проекты хайадисджыты алчидӕр йӕхирдыгонау уыд цӕттӕ. Ӕвӕллайгӕ архайдтой ирон национ кафты рӕсугъддзинад радӕттынмӕ, фӕлӕ финалмӕ бахаудтой ӕрмӕстдӕр ӕртӕ хайадисӕджы, кӕцытӕ жюрийы хъуыдымӕ гӕсгӕ уыдысты иуыл курдиатджындӕр ӕмӕ тыхджындӕр. Телешоу фӕцис ног азы хӕдразмӕ ӕмӕ уӕд сбӕлвырд ис проекты иуыл ӕвзыгъддӕр кафӕджы ном. Уӕлахиздзау ссис жюрийы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕрыгон лӕппу Джиоты Вадим ӕмӕ йын призы хуызы лӕвӕрд ӕрцыд 100 000 сомы. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та бацахстой Зассеты Вадим ӕмӕ Гӕззаты Арсен. Сотиты Фатимӕ, Цъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани.